Yah, tabi ninga. Nyadi selamat kitai betemu baru ba Dian Linang Channel ke tengah hari tu. Nyadi endang baka selama penatai aku deka becherita ke kita, deka merindang kita lalu ngelalu kita meri selamat datai, selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita ari aku ba Dian Linang Channel tu ke sekali tu. Nyadi munyi ku aku dia enda aku bisi peluang bisi maya bisi masa dia meh aku datai becerita kita enda ngira dini endur. Laban ke enti enda digaga aku begitu angka ka sesuntuk maya aku laban udah tu legi nyau bisi ke dibai orang bejalai ke bukai laban tu benung benung mayuh enda pengawa sehari tu. Ukai sehari tu seminggu-minggu tu sebulan-bulan tu sampai udah. Bulan satu baru bisi lantang mimit kenu ko ati aku dia. Agi ngetu nyu bisi bala kerabat nyu enggai nyadi ka kitai enda nyenguk. Udah nya nyu besedia ke utai ke dikena anak aku ka ka kawin tu ka. Haa nya meh kebuah hari tauka masa nadai entu chukup enggau aspek aku. Nyadi lebuh maya aku ke ngambi anak ke nurun pulai sekul baka tu. Aku becerita merindang kita eh enggai ke kita enda nemu nama kebuah aku enda datai enti sema aku bisi enda datai. Ari nya aku enggai nyadi enda madah nyau tatuk munyi madah kita ngambi kita ingat laban aku meda bala peminat manah ke nya bisi bisi enda peminat pengerindu ngagai cerita tauka pengingat tuai ke dikenatai ka aku. Enti ku nadai datai sida sigi beterauh nanya. Tang kati ku enggau meh minta ampun meh aku enti ku enda ulih becherita ke kita laban kita nemu maya tu benung iya utai ke enda alah da seliah utai ke enggai nyadi enda utai ke enda tau enda nyadi ba kitai tiap iku kitai mensia nya nyau nyadi ba bala diri empu baka ke sekali tu. Yah peninga dua minit kena aku nerangka utai ke nyadi ba kami sekaban, kami seraban, kami sebala. Tang taja pia ba cherita ke bukai aku mayuh udah ngelebihka jam ukai tak seminit 2 minit. Nyadi penatai aku ngagai kita ke tengah hari tu ka nampung ke kita cherita banda ba tusun ke 14. Empai ga nyengala lama cherita tu. Nyu udah tusun ke baru tusun ke 14. Nyadi tusun ke 13 nyin kemari kitai sama bela ninga cherita banda tu deleka ka aku nangka bala enti kita ingat tuai rumah Jugam suba, tuai rumah Kakap enggau tuai rumah Bayu nyadi taja taja pan tiga iko tuai rumah tu udah mati tang sida tu bisi orang nganti kenu ku cherita. Orang ke nganti baka ba rumah Jugam nya endang sigi beragai orang ke dipilih sida dia. Nyadi orang ke ba rumah Kakap enggau ba rumah Bayu. Lalu begempung sekali begulai enggau orang ke ba rumah beragai sida tu. Begulai sida tu tadi. Laban sida iya ngasaika diri enti enda begempung kenu ku cherita sida iya sigi enda telabanka munsuh iya ke udah belaban enggau sida ke dulu ga ditu. Laban sida iya ngasai. Ketuai sida iya mati magang-magang laban munsuh pia deka. Nyadi begempung kitai ngichaka utai nya lempung agi dikereja. Tauka lebuh maya kitai ke ninggalka rumah maya kitai ke begiga ngasu buru kira nyau mayuh orang begulai da rumah enda siku-siku bisi ulih ngelari kediri sema munsuh bisi ka ngalah ngachau menua kitai. Bisi ke madahka berita pia deh ku sida. Nya kebuah sida tu tadi lalu begulai nya. Nyadi orang ke deka arap ke sida eh dia beragai nyadi beragai meh dipilih nyadi ketuai rumah kenu ku cherita nya. Bisi enda pengarap sida ngagai beragai kelimpah ari tuai rumah lama sida suba. Tuai rumah lama enggai nyadi deka arap ke agi udah mati. Ukai nya ulih ngempung megai sida iya. Nyadi sida iya dipegai tuai rumah lama sida iya pan enda mujur. Alah sida, tuai sida ke udah mati magang-magang. Nyadi beduduk ari sida ke betuai ke beragai tu, beragai laban kenu ku cherita ka ngangkat diri pengudah megai orang udah nyadi tuai. Iya lalu bebaika bala sida tu tadi begigaka munsuh ngambi ulih ngagai menua kitai Iban. Enti sema bisi tepeda ke kitai Iban siku dua bejalai sebelah tanah tauka kediri endang sigi ka temu ke magang. Anang aja sida tekena ke orang ke enda patut laban sida iya kenu ko cherita iya nya. Banda meh bisi kelai mensia nya meri nyamai dep perati ke sida iya. Nyadi banda tu kenu ko cherita empa lusung. Nyadi sida tu tadi berati ke orang enti orang nya bisi lusung bayak ke ukai banda bayak ke banda. Enggai meh sida takut sida iya laban dikira sida engka nya banda magang nya. Nadai sida nemu bekeni ko enda ingat jama banda da pelaba ke. Tang meh laban maya nya beragai tu siko ari orang ke dikarap kumbai sida ngelala anang. Nya sida ke datai ba langkau umai kenu ku cherita maya nya ukai enda sida tepeda ke dua iko melaki bini ke ba langkau umai nyadi sain enggau uma. Kenu ko cherita turun ku langkau ku umai nyadi datai seduai dumai din. Gaga amat meh bala sida beragai tadi meda tak dua iko aja nya ke agi pening ari jauh. Tang meh seduai laban ke enda nemu musuh ke bisi. Nyadi maya nya uma tu benung kiruh endar ba langkau umai dapur langkau umai din. Nyadi. Laki iya ke nama Sain tu tadi enda nemu nama utai ke diambi nyau kebul-kebul ke tanju langkau umai ti tama agi ke bilik langkau umai uhh. Nyadi munsuh ke nengkilun ke sida nya mayuh munsuh nya sida ke begempung nya tadi bepadah enggau orang bukai tak tepeda ke iya nya tak kebul-kebul ari nya sida tak nyubok semak. Nyadi subok sida semak kia kenu cherita sekali meh beragai tu tak tepeda ke mua orang nya tapak enda lusung lengan iya nya kaki iya tu rumah dia meh beragai lalu bejaku apu salah tu mati kitai laban tu deh manah kitai tu tang lalai kediri enda ragak enda ragak pia deh ko beragai bejaku ngan bala sida iya. Iya nama utai ke salah nya wang. Pia ko bala iya. Eii peda deh nya munsuh ke laban kitai suba nya kena alah kitai nya. Munsuh ke kering nya mati kitai laban nya. Anak ragak kita belalai belalai munsuh ke lusung suba. Iya ti nemu kitai ditu tembu kitai tu. Nadai alah balas kitai nya. Bukai tu utai endur kitai balas nya. Enti tak temu orang bukai agak bayak agi ga. Iya deh ko beragai deh nya kumbai iya banda kini. Nyadi meda baka nya kenu cherita sida tak nadai ngerti ngelalai kediri ba tisi babas semak langkau umai tadi nya. Nyadi nama deh dua iko nya udah ketemu ngintu diri sida enggai enda ngadang ka ngadang ka. Dua iko nya enggai meh sida ngachau nya kelangkau umai kiya laban udah meda salah orang pia. Laban maya nya kenu ku cherita beragai nya empu udah ngentum sangkuh sebelah belakang sebelah rusuk bana suba. Anang ga ka masuk ngetah kulit enda ari nya iya nyu takut meda siko nya ke nya. Nya nama deh kenu ku cherita nyau lama sida ke nganti dia. Dia mah sain enggau uma kenu ku cherita lalu mulai kediri ari langkau umai nya. Maya sida ke meda dua iku nya ke mulai kediri ari langkau umai kenu ku cherita. Peda sida iya pejalai orang ke lusung nya tadi nyu baka kena dapat mayuh enggau utai ke nangi ke kaki iya. Tang taja pia sida iya enda berani nyemak kediri laban udah nemu pengering orang ke lusung betemu sida dulu suba nadai alah patap nadai alah laba. Tang meh kenu ku cherita pejalai ake kitai sain tu suba nyu ka enda dapat nyau nya pejalai takut meh bala munsuh nya neh nadai enda asal peda ku orang kelusung meh nya sigi kumbai sida iya banda magang nyadi sida iya bela enda ngekerti. Nyadi kenu ku cherita salah meh utai ke tuju kitai tu nikal kitai. Pia deh ko sida lalu nikal ke belakang laban jalai ke tuju sida nya kenu ko salah. Nama deh orang ke tuju sida nya orang ke tegal kering nya dia. Pia deh ko iya. Endang sigi banda ke suba. Ari nya sida lalu nikal ke belakang. Tak penaka pengelubah, naka penyimat ngelalai kediri. Enti ne pia enggai ketemu orang ketegal kering nya ka. Iya mati sida enti temu nya. Pia deh ko peragam ati sida beragai tu tadi. Mimit enda metung keretik enda tau bejako. Enti bejako baka baka ke betusi betelai baka nya gaya sida bejako ngan diri. Laban dikira sida iya. Orang ke lusung nya suba pending pelansik ukai semina tegal. Nya kebuah sida tu bangat takut amat. Nyadi sida lalu nikal ke belakang enda entu bangat jauh udah sida iya ke nikal ke belakang kin baru kenu ku cherita. Dia sida iya bekenya ga. Rembus ba langkau umai orang. Nyadi kenu ku cherita maya nya sida ke rembus ba langkau umai orang nyadi dandang umai orang dia depeda sida nya. Nyau besai-besai temuda dandang langkau umai umai dia. Nyadi pia mega langkau umai orang dia baka ke ka bejarit. Nyau besemak enggau pangan diri. Aaa pia deh ko beragai. Tu baru betul utai ke tuju kitai. Reti iya pama langkau umai orang nyu bejarit beketo. Orang ditu takut. Nya kebuah sida besemak enggai jauh ari pangan diri. Nyadi tu meh utai ke tuju kitai. Utai ke ditapat kitai anang aja kitai tekena ke orang ke baka da peda kitai ke dulu ke ditu. Kitai sigi temu enti besatup enggau orang nya. Iya deh ko beragai nya. Nya nama da sida gaga amat. Betul meh utai ke tuju sida tu kenu ku cherita. Nyadi sida iya lalu majak ke pejalai diri ngilik. Sungai ke endur sida ke meda langkau umai orang ke bejarit nya. Laban pama dek ngilik sungai ke nanga kin nang sigi din endur umai orang. Ulu ke sigi endur bumai. Pia dikira sida kelia sigi beketo ka. Orang ke berumah nang sigi sebelah nanga sungai nyadi ke ulu sungai nang sigi endur orang bumai endur orang begiga baka nya ko orang ke kelia deh. Ari nya kenu ku cherita sida tu majak bejalai ngilik. Sungai nya tadi. Nyadi sida iya arap ke din bisi endur enggau betemu meh nya. Nyadi nama deh sida iya majak ke pejalai nadai entu bangat jauh kenu ku cherita dia meh sida tu tadi lalu. Bisi tepeda ke rumah panjai orang. Enda entu bangat panjai kenu ku cherita. Aaa tu angka tu iya. Pia deh ko. Sida nya tadi nyadi rumah panjai orang nya depeda iya ke asal dia laban temu enti rumah baru enggau rumah lama deh. Bisi ga ke bepuluh pintu. Nyadi orang ke nambah baru baka rumah baru tembu deh ba rumah nya. Bisi ga dipeda dia berapa pintu meh kenu ku cherita. Nyadi sida iya aaa tu baru utai tangkup kitai pia deka beragai. Nyadi utai ke dipeda kitai tadi enti kita ngingat sema iya aku dudi hari pegila lusa enda enggau kita, kita aja ngepun kediri ke ingat ke nya. Enti kita tepeda ke orang ke lusung ke urap baka nya, anang sekali-kali laban nya ukai tusi orang nya. Endang sigi tubuh aku tu empu udah enggau ngentak sangkuh ngagai tubuh iya nya. Tak enda puri, enda geledi. Nasib aku sempat ngerarika diri. Enti enda pia, aku tu nadai madah kita cherita temu kita meda nya kelusung lalu ka laban. Pia deh ko beragai ne. Bejako enggau bala sida iya nya nama deh kenu ko cherita sida iya nganti hari ke malam dia. Kenu ku cherita, laban maya hari malam baru betul amat endur sida iya ngabas pengerapit rumah tauka nyerang rumah. Nyadi sida iya enda jauh ari nya lalu ngaga langkau pemansuh. Nyadi langkau pemansuh nya semaya amat enggau rumah. Enti orang bisi nurun ke tanah maya nya dipeda orang langkau pemansuh sida iya. Laban sida tu ukai entu orang ke teleba nyadi tuai, ukai teleba nyadi ketuai tauka ketuai kayau. Laban orang ke teleba suba nyudah mati magang, tuai rumah kakap, tuai rumah jugam enggau tuai rumah bayu udah mati nya suba. Nya orang ke teleba ngemai sida. Nyadi bala sida beragai tu ati ka ngingat ke utai ajar orang nya aja. Semina ngingat ke orang ke lusung enda tau delaban nya aja. Neh nya sebuah sida rari ari endur ke siti tadi kenu ku cherita. Nya nama deh iya mari malam dia meh beragai lalu ngemai Limei ngabas pengerapit rumah munsuh nya. Nyadi seduai iya bela bejalai nuju rumah munsuh nya. Enda ke nya bangat jauh deh. Datai seduai ba rumah munsuh nya peda amat tak. Nadai nyengala ke rapit iya dipeda mata iya rumah orang nya neh. Pia deh ko beragai. Nadai ga sida tu tegaga ke kuta. Angka laban rumah nya ke baru temu. Laban sida iya bisi meda rumah ke baru deh. Nangkil tauka nampung orang dia. Ingat kita. Sapa orang ke baru nangkil sida nya suba? Ha. Bisi orang ke udah dalahka munsuh dulu suba tauka orang ke udah angus nya. Nyadi sida iya laban ngasaika diri udah angus lalu pindah begulai enggau sida Sirai dia. Ha. Nemu kita tu ba rumah sida Sirai? Ha. Nyadi deleka kitai. Bala sida kakap, ukai kakap, bala sida beragai sida limai ke udah ngabas rumah nya tadi nganti maya ke chukup endur sida ka bebebai kia nyadi rumah laban kena entu rapit. Diatu kitai nyau ngenang orang ke ba rumah Sirai nya. Nyadi kenu ko cherita orang ke ba rumah Sirai dia mayuh orang nya kia deh. Orang ke bisi datai kia. Enti kita ingat ke orang ke baru nemu rita banda ketegal sereta kering kenu ku cherita. Laban ngelama tu ukai sida nya orang ke temu orang kering suba. Orang ke temu orang kering dulu suba orang bukai. Bala sida layang nya orang ke kering agi. Orang ketegal orang ke temu orang ke dulu suba. Nyadi banda tu. Kenu ko cherita baru tu. Kira baru-baru nyulut meh tudah aki kitai banda tu suba. Nyadi orang ke baru nemu iya nya nemuai kiya ninga rita banda nya ke kering. Laban enti nya amat sida tu bisi enda utai ke ka dipadah ngagai banda. Nyadi orang ke tuai rumah geraji bala sida nuga sida tut enti kita ingat ku orang nya. Nyadi pia mega orang ke ari tuai rumah selan sida sidin sida akang bisi meh datai kia. Ukai datai enggau penemu ke jai nya. Ka nemu rita banda nya ke amat laban enggai ninga cherita ke tusi orang. Bala sida tuai rumah jenging sida seraya sida ba. Kenu ko cherita. Nyadi au ukai tuai rumah jenging tu enda enggau. Tuai rumah jenging nya sida sain enggau uma nya tadi orang ke lusung ba tuai rumah jenging. Au nya enda enggau. Orang ke kia tuai rumah bala tuai rumah geraji, bala tuai rumah selan. Nyadi tuai rumah jenging enda enggau. Nyadi sida nya betul maya nya bisi nemuai ngagai sida. Rumah Sirai ka nentu kerita banda nya. Tang maya sida ke nemuai kia laban nya umbas iya ga penyauh ari pangan diri sida tu enda pulai hari bemalam. Nyadi sida nya tinduk deruai enda tinduk dibilik diberi orang. Nyadi kenu ku cherita ukai sida iya aja tinduk deruai dia. Mayuh bala orang bukai ba rumah nya ngulu sida tinduk deruai. Betul amat nuga tut sidin enggau akang deh 4 iko meh sida bisi datai kia. Nyadi enti utai nya amat sida ngemai berita pulai ngagai rumah sida iya pia deh ko. Nya nama deh kenu ko cherita maya nya nyu balat ku ruah sida ke tinduk deruai umbas iya. Ari ke nyu umbas iya dia meh bala beragai limei urung sengiang mikai selaki enggau mayan lalu ngemai bala sida iya mupuk. Niki ke rumah orang nya. Maya ka niki tangga kenu ku cherita. Amat tanya begetar tangga asai laban ku ruah orang nya. Nya pia deh ku sida legi kita spare. Nya iya udah jenak tinduk. Lalu empa kitai nya anang ngalau iya. Pia deh ko. Sida tu tadi bala munsuh ka niki tadi. Nya nyadi kenu ku cerita laun sida tu tinduk tadi deh. Nya nama deh laban ke laun tinduk nyadi bejaku lanut, lanut nemu kita lanut, lanut tu bini bini banda lanut tu suba deh. Ndai banda. Lapa udah meri utai ke kena sida gali deruai deh, sida ke tinduk deruai nya. Iya deh ko bini iya tadi. Ndai amat enda, amat enda lanut. Enda aku ingat meri sida iya. Iya deh ko nemu kita utai ke beri kena tinduk iya. Panggal pala nyadi kitai diatu panggal beli orang kelia dini bisi nadai meli utai baka nya. Lalang nya meh ke digumpul orang. Orang ke bisi nanam kapuk, kapuk iya ba rumah kami suba rumah lama. Bisi ku meda orang nanam pun kapuk tepama ne ngumpul nya si enti maya iya bebuah amat lebat amat meh buah tang meh pedih anang ngulih sigi panggal. Nyadi ke mayuh agi lalang kena orang maya nya. Begumpul orang mayuh lalang nya ke panggal amat nyamai ga. Bungai lalang kala kita meda bungai lalang uhh nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya banda tu tadi lalu ngayung panggal kena sida bala temuai ke ngabah iya kiya ke ruai. Nyadi betul amat maya banda nya ke ngayung panggal orang nya benung bekuruh tadi tinduk kasih enda bepanggal. Iya alu diberi iya panggal iya alu gerak iya dani unggal tu panggal enda ingat tadi neh nyu telunga lunga puah kitai ke berandau pia deh ko sida ngabah nya kiya tadi enda sida ninga orang nya berandau angka nya baru udah badu kini. Nyadi kenu ko cherita maya nya sida ke tinduk tadi ke bekuruh alu angkat. Nyadi betul amat sida nya ke angkat tadi agi. Enti nitih ke agi lembau leka mata kitai pama baru nyu udah bekuruh deh neh jampat amat ga pama orang ke sigi jampat rebah lalu bekuruh meh ukai ketegal iya lama udah tinduk lama lama udah gali baka nya ko nya. Ngasai kediri enti maya dek ke udah nyu udah lelak atai ba maya ke tinduk terebah meh dek tadi lalu kuruh meh dek. Aku empu ngagai bula enda aku ninga kuruh diri tang orang ke ninga enti bala bini anak ke madah ka aku bekuruh. Bula meh ku aku laban aku nadai ninga ne pia ke kita sida iya ke ninga kada amat te kepada sida iya. Neh. Nya nama deh sida lalu angkat ngumba endar ga banda te enggai enda datai ke iya. Nyadi kenu ku cherita bala sida beragai enti udah keranjung niki banda nya tadi udah iya angkat nyua ke sida nya bantal pangal ku kami pangal pangal pala. Banda lalu pansut ke tanju. Tak pansut ke tanju banda tadi peda bala munsuh tadi lalu ngentum sangkuh ngagai iya orang enda sigi udah baru ka datai ba pala tangga ke niki tadi nya banda ke nganyung nya. Kati ke sida enda ninga rejat banda nya nganyung nganyung panggal nya kiya neh tau nadai dinga rejat nya laban sida tadi udah berati ke kuruh nya nadai meh udah tinduk meh pia deh ko iya nya nama deh banda pe lalu manyung. Madah ke munsuh bisi datai. Nyadi banda nya ke manjung tadi madah ke munsuh bisi datai kenu ku cherita nyu baka kena pechaya sida ke tinduk ba tanju ba nama nya ba ruai tadi tang kenu ku cherita sida lalu angkat magang banda pa nyu ka salah sangka deka dikira banda bala sida iya ke nguji ngabas ngabas iya kiya. Ka nentu ke berita iya ke amat kering enggau enda nya. Kumbai iya bala orang nya nyadi iya bisi enda ati ka ngelaban sida nya. Tang meh iya nya tadi nyau belaban enggau munsuh ke ngentum ke enggau sangkuh ba ba tanju nya bai ngelaban orang nya. Nyadi kenu ku cherita banda Manjung orang ke dibilik ninga Manjung tadi lalu angkat magang. Nyadi pia mega bala sida ke datai ke iya bala sida nuga tut sidin enggau akang tadi peda lalu ngelaban orang ke datai nya. Bendar ga sida iya ngelaban orang nya. Nyadi banda pun bendar ngelaban orang nya. Kenu ku cherita, nyadi banda tadi mula sigi nyangka nya bala sida tu. Tang sekali banda meda sida nya tak nulung sida serumah nya ngelaban munsuh ke datai nya. Nyadi nama deh nyau lama kelama sida pantap dia, banda tu laban ke narai bebai ke duku. Iya ngayung pangal ke aja tadi. Tak deh biau-biau enggau utai ke bisi dia. Tang nasib angka nya kayu ke bisi sebelah nya, nya kena miau ke. Ha miau ke sida tang taja pia nya ngena kayu. Mayuh meh mati laban iya depalo nya. Pama enti palo banda ngena enti ngena pala ngena pego sigi lalu nyera dileh. Ukai nya enda tegal tudah banda. Tang iya enda bulih pala laban nadai utai kena mumpung enda ngemai duko. Iya enggai nikal enti iya nikal agi munsuh majak niki. Nya udah ga sida serumah laban nya ne pia iya. Em ari nya banda kenu ku cherita lalu majak ngena kayu nya aja. Kayu ke temu sebelah nya tadi nya sebelah tanyu nya. Nemu nya kayu nama kini. Nya bendar meh sida pantap enda mulih. Naka meh sida ke numbuk ke sangkuh mantap ke ruko. Nyu enda sempat sida iya ngelaban orang ke bukai tauka niki ke rumah. Laban ne besatup enggau banda ba tanju entara iya ke baru niki ngentum ke banda enggau sangkuh ari pala tangga te nyu enda ulih niki kenu ku cherita telaban sida. Empa pemayuh sida nya tadi kia. Laban deh tulung bala sida nuga tut sidin enggau akang tambah enggau sida serumah nya empu nyu angkat magang ngelaban. Mayuh sida iya rebah dia laban bala sida bana. Nyadi iya ke ulih laban bana temu mati iya. Kebuah iya temu iya ke dengah bana nadai bekau pantap tau meh pecah pala patah berang patah kaki dini kena meh nadai seselinting bana te ni kena nya de mal ke bana kenu ko cherita. Nyo nama deh sida iya pan nyu majak tawas hari majak makin lama makin kurang makin lama makin kurang bala munsuh ke dia. Iya ke ngalah ka ngalah ke rumah sida iya. Nyadi maya nya nguma kediri ga beragai ketuai sida nya. Puh endar beragai iya. Laban iya enda nemu engka betul orang ke satup. Engka enda tesatup ke banda nya tadi. Nyadi kenu ku cherita sida iya nadai meh bulih orang ke ba rumah nya. Orang ke ba rumah nya mayuh didengah sida uhh nama tu bulih sida iya. Nyadi orang ke ba rumah nya ke nadai mati enda ulih sida iya. Laban nyu bisi tulung sida nuga sida tut. Ditulung orang ke datai ke ka ngabas pengering banda nya tadi. Nya lama kelama kenu ku cherita hari nyau tawas. Tawas hari nya tadi nyadi sida beragai lalu tepeda orang ke enggau sida belaban ke bendar amat ngelaban sida iya dia. Endang orang ke dipeda iya dulu suba nya baru nyengenda amat gamal dipeda iya. Nya meh orang ke enggau belaban dulu suba ke kelari ke sida iya. Ku jaku ka lari ke nya, tu nyu datai dia baru. Nya, nyu betemu enggau nya baru orang ke lusung ke kurap ne suba. Nyadi meda baka nya kenu ku cherita beragai tu suba laban baru nyadi ketuai, nyadi ketuai orang dia. Nadai meh iya nya lalu kira ka ngelari kediri aja. Nya, nyadi enti nitih ke enda patut iya ngemai orang lari, iya ketuai orang udah ga ngalah ke rumah orang. Lalu. Rumau baka nya belama ga. Nya nadai utai ke ulih bala sida beragai tu. Iya pun nya lalu manjung madah ke bala ke engka bala ke agi idup tang bala dia ukai tak puluh iko udah mati laban bala sida banda ke dia. Salah tu pia deh ku iya manjung. Tu utai ke enggai tu utai ke datai. Tu mia amat-amat orang ke. Enda alah laban kitai suba nya gamal iya, rangkal iya pia. Iya ke dipeda kitai dulu ga ditu ukai nya nesal amat kitai enda munuh nya pia deh ko iya. lalu enda tebalas ke pemati kitai ke udah laban sida tu suba. Nyadi tu utai ke kenggai kitai. Kitai nyu mansang kitu, lari kitai. Pia deka beragai nya, beragai tu belama ngepun ke orang lari kenu ko cherita. Nyadi nama deh sida iya ninga ketuai sida tak ngemai lari kenu ko cherita. Nama agi deh sida iya lalu empai bedengah ka udah dalu ke banda ba tanju tadi. Kenu ko cherita sida iya pan ngebu kediri. Nyadi sida ngebu kediri orang enda ke ngagai laban meda munsuh ke mayuh udah rebah dia. Nya gaga amat meh bala sida rumah sirai nya deh. Lalu nadai bisi puri sida dia. Nasib amat ga sida nuga sida tut sida sidin akang bisi datai kia. Nyu baka ke nemu nulung sida iya. Nya baru ukai meh nya orang sengapa. Orang ke madah ke orang ka ngabas banda nya. Endang sigi orang ke kering meh nya. Nyadi munsuh lari jam kitai pan nyau ngelari ke kitai. Peninga cherita banda ba tusun ke 14 deleka ka aku naka tu. Nyadi tusun ke 15 dinga kitai baru endur enti maya bisi hari ke pegila tauka lusa lah. Nyadi aku enda nentu bejanji ke diatu laban enti bisi maya aku becerita ti nadai maya tangguh ga iya. Aaa baka nya meh gaya aku ngenatai ke cerita ngagai kita. Nyadi kena ku ngujung ke jaku aku, aku besampi ke kitai semua gerai lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.